Oli, Oli, ¿qué tal? ¿Cómo has estado? Espero que muy bien. El día de hoy te tengo una meditación guiada hermosísima, mejor conocida como la meditación de los 5 sentidos. Por fin, vamos a colocarnos en una posición sentada. Puede ser en una silla, en algún cojín. El chiste es que estés cómoda o cómodo. Cierra ojitos y espalda derecha. Conecta. Conectar es bien importante para este ejercicio. Quiero que te relajes. Relaja hombros y empieza a conectar contigo, con tu respiración, conectando con el momento presente, en el aquí y en el ahora. Y ahora sí, Vi, vamos a comenzar con la meditación de los 5 sentidos para transportarnos a este momento. Vamos a iniciar con el tacto. ¿Cómo se siente el aire al tocar tu piel? ¿Cómo se siente en tus manos? ¿Cuál es la sensación de estar sentada, sentado, sea en el cojín, en la naturaleza o en alguna silla? El contacto de la piel con tu ropa o simplemente el contacto del ambiente en el que te encuentras. ¿Qué es lo que puedes percibir? ¿Qué es lo que puedes escuchar? ¿Qué se oye a lo lejos? ¿O qué se oye a lo cerca? Tu respiración, el canto de los pájaros, las hojas de los árboles, el sonido de mi voz, la música de esta linda meditación. ¿Qué? ¿Qué es lo que estás escuchando en este momento? ¿Qué es lo que puedes percibir en este instante? Recuerda respirar profundamente y seguir conectando contigo en el aquí y en el ahora, en el momento presente, justo aquí. ¿Cuál es el aroma del lugar en el que te encuentras? Canela, vainilla, lavanda, tu perfume, olor al mar, olor al río, olor a la naturaleza, la velita de tu cuarto, el incienso. No lo sé. ¿Cuál es el aroma que tú percibes? ¿Es un olor que te gusta? ¿Es algún olor que te sea familiar? ¿Lo puedes percibir poco o mucho? Si el aroma te gusta, disfruta de él. Estás aquí. Recuerda no emitir juicios. Simplemente siente, escucha o percibe el aroma del lugar en el que te encuentras en este instante. Recuerda mantener tu respiración. Recuerda seguir conectando contigo. Poco a poco empieza a abrir tus ojitos y observa lo que hay en este lugar. Observa lo que te rodea. Observa lo que hay a tu alrededor. ¿A dónde se dirige tu mirada? ¿Qué es lo que enfoca? ¿Qué es lo que ve? ¿Qué es lo que observa? ¿En qué sí quieres centrar tu atención? ¿A dónde se quiere dirigir?
pueden ser varios puntos. Solo observa con tranquilidad mientras sigues respirando cómodamente. Ahora vamos por el gusto. ¿Hay algún sabor que notes en tu boca? ¿Un sabor dulce? ¿Se encuentra seca? ¿Cómo la percibes? ¿Cómo sientes? ¿Cuál es el sabor que predomina en este instante? Sigue conectando con tu respiración. Inhala y exhala. Disfruta el proceso. Relájate. Estás aquí. Sigues aquí. Respira. Inhala y exhala. Disfruta el momento. Concéntrate en el presente. Siente, observa, escucha lo que está a tu alrededor. Conecta con el aquí y el ahora. Si en algún momento volviste a cerrar tus ojitos, es momento de abrirlos, pausadamente, tranquilamente. Y a poco empieza a juntar tus manitas. Siente tu energía y todo lo que te brinda. Frótalas. Todo lo que hay ahí es tu energía y eres tú. Es tu momento. Por favor, pon tus manos frente a tu pecho, porque es momento de seguir. Namaste. Gracias por permitirme regresarnos en conjunto al momento presente. Recuerda que puedes escuchar esta meditación cuantas veces quieras, cuantas veces lo necesites y lo ocupes, porque tu bienestar es importante, sentirte bien es importante y necesario. Te I love you mucho y te deseo lo mejor del mundo mundial cada día.